First prize gamla. Gamla khe drum, drum khe pressure cooker, kaisa ko mama ito first prize. Tinta, tinta ticket last ticket tongkho. First time phaio ta phalna bagwi. Hwnkhe je phaino to kisa aswk bo phaljakya kho, kisa phaljakya ta. Tabuk jora borok bwswk bang tong tabuk? Motamuti tabuk to agi bangmani nugwi tongo aste aste. Ulo horogo tei to bangna bo saimaya ta. Je, noni para khe boro bai? Chini para khe Khumulwngo. Mane no tabuk borok tom sanamo mo hai je no. Je tabuk chwng manwi rok phalwi tongo, aborok mane sell thangnani bagwi ta, je borok rok phaimano pai thangnani bagwi ta. Bomo hai design rok norok phaljagwi tong, norok bwrwi rokni da phal, chwla rokni da phal? O, chwng norok khe bwrwi rokni mangno phalwi tongo ta. Bwrwi rokni mama. Bwrwi sikla rokni. Shirt rok, stylish, stylish phalwi. Rate rok le bwswk rok dam rok? Chwng khe yang khaksa shirt rok khe 100 rok phalwi ta. Khe gown rok khe 250 rok. Sikla sikli rok le norok tinini je Goria ni mela ni twiwi le je Jompui hati ni bisingtwi norok message tamo rwna muchung sikla sikli rokno? Borok no o Goria mela o tong phaimani, phaitwng, berai phaitwng, haiphano kaham khe nogo thangman bai khe, kuno lama rogo mungsa tang. To, hambai. Mo ang pai phalmani no, mane paikari naharo, ang to niji takya. Mane ang paikari nahari phalbo, tini oro phai belai kheno tongthokha. To hohom dodom khe nijini traditional dress ma phal phaimani bagwi roskano kaham kheno ang nijino chajakha ta, khusi wngkha. Belai kheno hambai nangno. Emni bisi bwswk rok wngkha na oro phalmani no? Ang oro 3 bosor wngkha mo bai khe. 3 bosor wngkha. Je 3 bosor phaltani thanai bisi bai taklaini bisino swkang khe mane bomo hai nukjak. Thanai bisio teisa business hamkha chini, taklai khe aswk choli thaliya. Mane serokom motoi somoyo chwng kintu onek no profit khlai paio. Kintu taklai hinkhe aswk borok mansini yago bo rang puisa bo kwrwi, aswk crisis wngwi tongkha. Je bwrwi bwsarokni je design rok le bomo hai rignai bumul rok le phaljaknai? Bumul podre podno tongo, tabuk je kwtal kwtal okhormani bebakno bumul tongbaio. Abo naikhe khulugwi phunukhe jotono no nukbainai ta. Hinkhe je nini phalnok dokanni bisingtwi le sikla sikli rokno nwng to message rwna muchung? Kaham message bongno ang aswkno yapharo, kok yapharo, je khusi na motono, bongni chajakma motono ang ri design tubuphaio, borok chajak khe naphai baithwng. Haini nini ang aswkno kok bongno jotono.